E ta un lastima. E ta un lastima ora bo mira e situacion di San Nicolas. Un gobierno cu a sinta ora aki ta bayendo pa shete aña a bin permiti San Nicolas hopi cos, pero ora bo wak en berdad nada nada no a tuma luga pa cu San Nicolas. Awe bo tin diferente tiendanan mas ta cera nan porta. Tin dos di e hardware no di e department storesnan grandi cu ta bay cera su porta. Esaki ta dos ultimonan grandi cu tin. E ta un lastima paso atrobe bo ta mira cu San Nicolas realmente pa e gobierno aki a wordo lubida completamente. Mi ta corda cu ora nos ta den gobierno nos a haci San Nicolas un economic zone, un zona economico caminda tabata tin incentivonan fiscal pa comercio. Anto esaki ta duna e ora un empuhe pa mas comercio bin San Nicolas. Lastimamente na momento cu Gabinete Evelyn Wever-Croes uno a sinta, dentro di un par di luna nan a para e programa ey y for di e momento ey bo por a mira cu hopi hende a stop di inverti den negoshinan na San Nicolas. E ta un lastima pasobra ya tabata tin mas cu 80 compania cu tabata mustra interesse pa bay habri negoshi na San Nicolas. No esey so, A haña un refineria habrí ku un operador, Citgo. Gobièrnu a sinta, no a keda papia ku e ehekutivonan di Citgo. A dura mi ke sa kasi 2 aña promé ku nan a sinta ku nan. Un kos gobièrnu tabata tin den su mente ta sera Citgo. Dikon? Niun hende no sa. Por ta pasobra ta un proyekto ku partido avp den gobièrnu, komo gobièrnu kabinete Mike Eman dos. A logra di haña un operador, e tabata e ultimo posibilidad pa cu e refineria aki na San Nicolas. Nos a mira cu na momento cu Evelyn Wever-Croes uno a haci su entrada, un di e prome instruccionnan cu a wordo duna na oficina di su tata ta pa bay wak con pa kibra e contract cu Citgo. Y bo tabata tin mas cu 700 mama cu tata di famia tabata labora y nan caba. Citgo a e ora ey a inverti mas cu 80 miyon dollar caba den e refineria di San Nicolas. A tuma un decision pa cu e gobierno di Evelyn Wever-Croes y a termina esaki. A terminele lastimamente caminda a duna tambe un kwijtschelding, un regalo na Citgo di 320 miyon florin cu tabata pa Aruba, cu tabata pa na momento cu Citgo no cumpli cu su obligacionnan e tin cu paga e placa ey pa si gobierno di Aruba ke desmantela e por desmantela y repurpose e area. Gobierno Evelyn Wever Croes a tuma e decision di laga nan bay sin paga e placa ki awe bo ta mira promesanan falso cu a wordo haci door di e tempo ey Prome Minister Evelyn Wever Croes cu tabata e Minister di Energia Ka bin bisa ku e tin un lista di inversionistanan ku ta interesá den e refineria i nan lo haña operadornan paso tin portanan ta habri p'e ku no tabata habri pa Mike Eman. Awe pueblo ta mira ku esei tabata un otro engaño. E refineria sera su porta, no a bin un operador nobo i wak e refineria ta bezig ta kai den otro. Awor Mikey, si nos mester koe di e gasoline station, e police station bin ariba, te ku awoki Cuanto ta establecimentonan cu tabata existi e tempo ey cu ya a cera nan porta y bay for di San Nicolas? Bo sa por lo menos 50%, si no ta mas. Si bo pasa door di Main Street, bo por wak Main Street, e ta bashi bashi. Pero no tin ningun atencion di gobierno mes. Caminda bo ta crea incentivonan, crea un rason pa hende habri negoshi. Nos sa cu costo di bida na halto ta na Aruba ta haltisimo. The cost of doing business is incredibly high. Ke mende bo ta mira ku gewoon no tin nada ta pasando. Esaki ta un lastima.